مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جوهرة شاهدة لا معبود سواه ونحن له مسلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك، وقلبه من جلالك، ولسانه من لذيذ خطابك. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua, sehingga sampai malam ini kita masih diberi izin oleh Allah menikmati hidup dan kehidupan, menikmati dapat badialog dengan Allah, dapat menghadirkan hati dengan Allah, lidah basah menyebut nama Allah, wajah bisa sujud kepada Allah. Ini nikmat Allah yang tak terhingga. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Jika kamu mencoba menghitung nikmat Allah itu, takkan terhitung banyaknya. Kemudian salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, peras keringat banting tulang memperjuangkan akidah Islamiyah. Beliau tak kenal lelah, tak kenal payah demi merebut mutiara kebahagiaan, yaitunya Islam yang diridhoi Allah, yang akan menjadi agama pegangan penyelamat dunia dan akhirat. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Ibu bapak rahimakumullah, adapun a'yan karajo itu diumpamokan nagari Makkah. A'yan sabitah diumpamokan Nabi Muhammad. Roh tamyiz diumpamokan Abu Jahal. Itulah urang yang baparang-parangan di dalam batang tubuah kito. Jadi, tubuah nan kasa nan nampak kini ko, iko diibaratkan Makkah. Di dalam tubuah ko ado duo nan bacakak. Di nagari Makkah nan baparang duo, Muhammad dan Abu Jahal. Kalau ibaratkan di dalam diri, yaitunyo a'yan sabitah dengan roh tamyiz. Kok manang Muhammad di dalam perperangan itu, santoso diri kito, yaitu masuak sarugo. Kok dipakai sipaik a'yan sabitah nan 10, sidik, tablig, amanah, fatonah, rida, sabar, pangasiah, panyayang, khusyuk, tawaduak, santoso diri kito masuak sarugo. Tapi kok manang Abu Jahal di dalam perperangan itu, binaso nagari Makkah, binaso tubuah, masuak ka dalam narako. Ma sifat Abu Jahal nan ka dipakai, nan ka mambawo masuak narako, yaitunyo kizib, kitman, khianah, baladah, lobo, tamak, takabua, pamarah, riya, sum'ah. Kok itu sipaik nan ka dipakai, ako basiap-siaplah untuak masuak ka dalam narako jahanam. Iyo takau dek awak? Indak. kalau indak basipaik lewat sipaik Muhammad. Insya Allah, muaronyo sarugo Jannatun Naim. Jadi, dek awak diagiah dek Allah Ta'ala berpikir. Bara banyaknyo di dalam Al-Quran, "Afala ta'qilun?" Apakah kamu tidak mempunyai akal? Kalau baso Minang, apo angku ndak bautak? Tu baso awak, eh. Ha, baso kito, eh, lah. Ha. Jadi, bara banyaknyo dalam Al-Quran, "Afala ta'qilun?" Apakah kamu tidak mempunyai akal? Ndak ado aka awak? Ha. Sahinggo kito caliak alam di bumi Allah ko, bara banyaknyo Allah Ta'ala manyabuik dalam Quran, di dalam surah Ar-Rahman. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat mano juo lai yang angkau dustoan? Ado nikmat gati nan ka dipadustoan lai. Kalau dietong kito di ateh dunia ko, bara banyaknyo nikmat Allah. Tapi nikmat di baliak nikmat, hati bisa hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ndak ado nan di ateh itu. Bajanji Allah dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah itu dapat menenteramkan hati. Jadi, urang nan tentram atinyo tu baa? Hatinyo tu hadir dengan Allah. Kalau laju Allah atinyo hadir, mangko lapehlah panyarahannyo kapado Allah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sesungguhnya solat aku, ibadah aku, hidup aku, mati aku karena Allah. Sarahan ka Allah. Pakaro sarugo atau narako, itu bukan urusan kito. Itu adalah urusan Allah. Ko tahajud jo samalam, a dituntuik e Tuhan, ma nyo sarugo. Samalam baru lah manuntuik Tuhan. Kalau ibadah nan ka dipanggakkan ibu bapak, ndak tabayia ge ongkoih sarugo tu doh. Naiak janjang ciek jo di sarugo tu alun buliah. Kok ibadah itu nan ka dipanggak. Manga masuak sarugo, nikmat nan ado kini ko juo alun tabayia. Ndak bisa ge jo sumbayang nan ka dipanggak masuak sarugo ko. Masuak sarugo ko jo rahmat Allah Ta'ala. Tapi mangko ka dapek rahmat, ayo sumbayang awak. Nah, itu dia tu. Kalau Allah lah sayang ka dakek awak, insya Allah. "Wa man yanzuru ilaihi birrahmah la yu'adzibuhu ba'dahu abada." Siapa yang telah dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang atau rahmat, tidak akan mendapatkan azab sesudah itu, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi, kito mancari kini, baa supayo Allah tu bisa mamandang kito dengan pandangan rahmat. Sayang dek Allah tu ka dakek awak. Tantu karajo awak apo? Bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Jadi, dakek awak jo Allah. Taraso jo Allah. Kalau lah jo Allah awak, mako Muhammadlah menjadi supir awak, muaronyo ka sarugo. Kalau lah jo iblis awak, tagak di roh tamais, batuka siang jo malam. Rancak manuruik sarak, indak di inyo. Karano mampaturuikkan napasunyo. "Afara'aita manittakhadha ilahahu hawahu." Adakah tidak engkau melihat, ya Muhammad, orang yang mengambil hawanya menjadi Tuhannya? Hawa napasu dipatuhannyo. Ndak Allah Tuhannyo lah. Hawa napasu. Oleh sebab itu, dek awak mangaji kito pakaro syariat, yaitunyo seluk-beluk hukum agamo, mulai daripado fardu jo sunat, halal dengan haram, rukun dengan syarat, itu dikaji dalam fikih atau syariat. Mangaji pakaro tarikat, tarikat ko jalan kapado Allah. Jalan bukan tujuan, tapi sebuah alat untuk menyampaikan kepada tujuan. Mustahil seseorang sampai kepada tujuan kalau indak ado mempunyai jalan. Iyo tu, yang hakikat itu memandang kepada sifat Allah nan tajali di dalam diri kita. Berarti tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pada sifat Aku, kata Allah. Jangan kamu tafakur tentang zat Aku. Baa bantuak Tuhan jan ka dipikia. Jadi, pikialah sifat Allah nan tajali di dalam diri awak. Kemudian baru makrifat. Makrifat memandang kepada wujud muhad, zat Allah samato-mato nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Di siko mako ado kaji hakikat tabuak marifaik taruih. Kalau lah taruih makrifat, lah tabuak hakikat. Kalau lah tabuak hakikat, sampai kapado makrifat. Karano antaro hakikat dengan makrifat, itu ibaratkan zat dengan sifat, ndak bisa dipisahkan. Kalau tabuak hakikat, sampai makrifat. Kalau sampai makrifat, tabuak hakikat. Karano sifat badiri di ateh zat. Ibaratkan masin badiri di garam. Iyo toh? Manih badiri di ateh gulo. Padeh badiri di ateh lado. Angek badiri di ateh api. Bisa ka mamisahan angek jo api? Bisa mamisahan padeh jo lado? Bisa mamisahan manih jo gulo? Bisa mamisahan garam jo masin? Kalau taraso masin, pasti ado, walaupun tubuah garam tu ndak nampak. Tapi saat taraso masin, pasti ado sinan garam. Taraso sifaik Allah, walaupun zat Allah tu ndak barupo batapan, berarti situ Allah. Nah, tu lai. Sabab az-zat wa sifat wahid. Zat dan sifat adalah satu. Sifat ko badiri di ateh zat. Bisa dipisahan. Ko warna buku ko apo ko? Putiah. Lai bisa putiah ko dipacarai jo buku ko? Ma nan dulu diangkek putiah daripado buku? Pai buku nan putiah, tibo buku nan putiah, tacampak putiah nan buku, tacampak. Samo. Iyo tak? Awak ma nan dulu maraso manih gulo daripado gulo? Wakatu awak manginyam aia manih, ma nan dulu mamakan manih daripado mamakan gulo? Dulu manih, sudah tu gulo juo ko lah. Kalau lah taraso manih, berarti itu, kalau lah diraso gulo, berarti itu maka bisa. Nah, lai bisa tangka turah antaro sifat Allah jo zat Allah. Awak lai mancaliak, sia nan punyo basar? Allah. Lai mandanga, sia nan punyo sama? Allah. Lai awak bakato, sia nan punyo kalam? Allah. Berarti nan kito pakai ko sifat Allah. Samantaro sifat ndak badiri di ateh zat. Walaupun nan kito kaji sifat Allah, berarti lah situ sakali zat Allah. Hanyo nan kito pikia nah, baa bantuak zat Allah. Bodoh awak dinyo, ilang aka tingga pasu lai. Kalau aka ilang, malaikat ado aka, indak ado napasu. Kalau binatang napasu nan ado aka, indak. Kalau manusia ado aka, ado, kalau aka labiah, pun tingga lai. Kalau nafsu bana aja, tu mako sampai banyak kabau ndak batua iduang. Lai tau awak kabau nan ndak batua iduang tu? Bantuak-bantuak urang, pangai-pangai kabau, ndak batua iduang tu. Iyo tak? Nan batua iduang bantuak-bantuak kabau, parangai-parangai kabau. Tu batua iduang. Iyo tak? Tapi kalau bantuak urang, parangai-parangai kabau, ndak batua iduang tu. Labiah payah mambaliak urang daripado kabau. Bahaso, eh? Kan awak kira nak. Batua-batua manuang. Kan awak kira. Di sikolah paralunyo kito mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Kalau kito caliak di zaman dahulu, ibu bapak, iko nan mutiara kaji nan mati-matian guru-guru mancarinyo. Itu mangko ulama dahulu tu indak diamuah disogok-sogok jo pitih. Indak amuah inyo tu manggadaikan akidahnyo dek dunia. Karano baa kenikmatan dengan Allah tu lah nyo rasoan. Urang kalau lah taraso nan tinggi, namuah juo marok ka nan randah lai? Indak. Sadang jo alam lai ado kito manikmati, apolagi dengan Allah jo manjadikan alam. Tantu labiah nikmat daripado itu. Itu nan dicari dek ulama sufi dahulu. Sahinggo kalau kito caliak di dalam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam, atau dicaliak dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari. Kalau kito caliak, itu kadang-kadang ibu bapak, nan katuju di awak jo kiro dek ulama tu manjadi indak deh. Kalau awak dipuji urang tu sanang ati awak. Kalau dihino urang, cameh awak. Iyo. Ado seorang ulama sufi, lah ilang akanyo, lah rusuah. Baa mangko rusuah, inyo dipuji urang jo taruih. Deh, babahayo Buya. Kalau ndak di Buya, aku antah. Sahinggo lah kilu kesah ndak dapek baibadah. Baalah mangko awak dipuji urang. Camehnyo. Akhirnyo baa? Kalua daripado tampek peribadatan, bajalan wae di surau kampuang, nampaklah kain urang tagantuang dakek pamandian. Ko mandi batutuik, ko urang mandi, kain tantu baampai dakek, oh, a namo tu, bateh-bateh tu. Anyo ambiak kain ka. Dituduah dek urang Buya ko mancaliak urang mandi. Sainggo boh, ah, Buya itu. Urang mandi ngintip-ngintip, tahu Buya ko, nyo bae galak. Abah Tuhan lah kalian baliak kapado Allah. Sabalun ko kan bantuak ambo Tuhan dek kalian. Sahinggo sangenek-sangenek ambo, lah acok lo kalian manyabuik ambo daripado manyabuik Tuhan. Akhirnyo batuhan lah kalian baliak kapado Allah. Ah, mangko lamak usali baco. Mangko lamak ibadaik. Ah, kalau dietong-etong, amuah urang sikut kanan, sikut kiri, dek dapek namo. Iyo, sogok muko, sogok balakang, dek dapek namo. Kan iyo dak? Kok dipandang ulama sufi, alah namo bana nan dapek dek inyo. Resah. Baa mangko resah? Baa mangko ambo jo dipuji urang? Acok lo mamuji ambo daripado mamuji Tuhan Allah. Lah nyo Tuhankan ambo dek urang. Baa caro jalannyo? Baa mangko ndak baa dek takatu? Karano ati tu lah bahagia dengan Allah. Jadi, nan dunia ko kebahagiaan yang mendatang dek e. Ibaraik cat oto, oto e lah punyo cat. Jadi, kok tibo nan kabuik, iko barang-barang nan lakek ka cat. Ndak paralu nan kabuik ko manjadi cat dek inyo lai. Batua, sabab oto e lah bacat. Lah, jadi kalau ndak ado cat oto, yo paralu ka dapek banyak neh luluak ko lakek. Atun manjadi cat luluak ko. Tapi oto e lah punyo cat. Ko ado nan kabuik, ko tibo kabuik jadi, ko indak jadi, sabab otonyo lah pakai cat. Nan cat ko diapuih pun ndak bisa lapeh daripado oto. Batua, inyo lah batuhan. Jo Allah ko lah taraso dek inyo. Jadi, nan dunia ko bakecek tadi, nyo caliak, dasarnyo ado muah. Ndak ado samato-mato. Ah, itu. Agunoe mako dikaji di pondok kitab Al-Hikam. Supayo nanti calon ulama atau seorang ulama, ijan terpuruk ulama dipandang Allah karano angkuh dan kesombongannyo. Iko mangko dicaliak. Kemudian kato kito liek, ado seorang ulama, nan ulama ko Sangat diakui. Sainggo acok kepingin seorang presiden ingin basobok jo ulama. Awak kadang-kadang wali nagari je, ndak jan basobok jo awak. Alah diundang lah, ndak ado nyo tibo lah. Iko presiden ingin basobok jo buya tu, baa gaki gadangnyo. Kayo gadang tu. Suatu kali peristiwa, inyo dapek kaba, presiden ka tibo mambawa pitih sakoper untuak pambangunan kok musala atau apolah, atau pondoknyo buya ko. Dapek kaba buya tu datang ari kini, nyo suruah murid mambali lobak matah ka pasa, lobak kol, bali lobak. Dibali di murid. Kana lobak buya, bali je lah. Bia ko duduak di kasua. Pas detik-detik presiden dan prajuritnyo tibo, diambiak dek buya ko lobak ko, nyo makan-makan lobak ko bajalan-jalan di kaliliang suraunyo. Lobak matah ko. Antah nyo sampai makan, antah nyo campakan, pokoknyo makan-makan. Di buya lah masuak di dalam, apo, presiden lah masuak dalam surau. Yang ajudannyo ko, prajuritnyo, lah manyuruah magiah pitih sakoper, lah disambuik lo dek urang banyak. Batanyo Pak Presiden ko, "Mano buya nan kami caliak kamari tu?" Kasua lai nampak sinan baduduak. Ah, nan kecek murid-muridnyo, atau guru-guru di sinan, "Anak buya tu ah, nan bajalan-jalan makan lobak sakelang surau tu ah." "Mano?" "Tu." "Iko urang gilo ko. Ndak buya ko doh ko. Bato mangaun nan bunyi sampai ka istana lah buya ko. Amanyo pitih tu baliak. Lah jadi dengkek lah." Nyo mintak pitih sakoper tu baliak. Mano? Lah pai kito lai. Buya lu namuah tu awak datang duduak di siko. Nyo makan-makan lobak ilia mudiak. Ndak buya ko doh ko. Wah, pai lai. Pai yo presiden dan prajurit. Lah pai, campak dari buya lobak ko. Nyo ambiak aia uduak, sumbayang duo rakaat, hanyo duduak di ateh kasua baliak. Sadang duduak, tibolah murid-murid buya jo guru-guru nan ado di situ. "Buya, baa mangko takah tadi tu parangai Buya sawaktu Pak Presiden tibo? Ndak lo panah kami mancaliak Buya takah tu doh. Ambo sayang ka Presiden tu, dan sayang lo ambo ka diri ambo. Tu mangko ambo baparilaku takah tu." "Baa mukasuik Buya?" "Kok nampaklah dek Presiden tu sia nan sabana ambo. Mungkin minggu bisuak nyo tibo lo kamari baliak. Sainggo baa, lah agak kurang Presiden tu mangana Allah nan manjadiannyo, dek karano hatinyo lah tagantuang ka ambo. Daripado nyo Tuhankan ambo, lebih baik ambo baparilaku seperti itu, supayo Presiden ko mantap keyakinannyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambo sayang ka inyo. Nan kaduo, ambo manyalamaikkan diri ambo." Di ma lataknyo Buya manyalamaikkan diri? Kalau lah taraso lamak dek ambo, dicaliak dek urang Presiden, di ma lo ka ambo latakan lai lamak ambo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah taraso sanang dalam diri ambo, dicaliak dek para pamimpin, sampai di ma lo sanang jiwa ambo lai dengan Allah yang manjadikan angok pamimpin tu. Jadi, daripado masuak narako, lebih baik ambo baparilaku seperti itu. Tapi pitih sakoper tu lah nyo ambiak baliak Buya, nan razaki ndak Presiden nan magiah doh, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala nan magiah. Jadi awak raso, ko indak nak talok dek awak nan takah tu. Tapi nan sejarah iko ko harus tahu awak. Baa mangko tahu, supayo bisa awak maraso diri awak. Kok ulama awak ka baranalah ka ulama awak baru. Kok gadang awak baranah ka gadang awak baru. Kok ujan ari alun mambasahi nai. Kok paneh ari tu mak alun mangariang ini. Jadi kito pareso jo diri kito kasado. Tunduak jo kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jan dicari-cari jalan untuak baa awak ka dipuji urang. Jan dicari. Tapi ibadah jolah kapado Allah. Sabab Allah lah bajanji. Ah, kecek Allah, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka mimman tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya." Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, ya. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allah berikan kerajaan kepada orang yang dikehendaki. Kalau lah tinggi kecek Allah, ndak ado nan ka maruntuah. Allah runtuhkan kerajaan bagi orang yang Allah kehendaki. Kalau runtuah kecek Allah, ndak ado urang yang ka mambadikan. Tu'izzu man tasya, Allah muliakan orang yang dikehendaki, wa tuzillu man tasya, Allah hinakan orang yang dikehendaki. Biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in. Kebaikan terletaknya di tangan Allah, di dalam kekuasaan Allah. Allah berkuasa atas setiap sesuatu. Jadi, kok ka bapangkek wak kecek Allah, ndak ado wak ka maruntuah. Kok runtuah wak kecek Allah, ndak ado wak ka manaiak. Kok Allah mamuliakan awak, ndak ado urang ka mainoan. Kalau Allah nan mainoan awak, ndak ado nan ka mamuliakan. Cari na jalan awak untuak mulia, tapi Allah pandang awak hino, tetap hino. Indak na dicari dek awak kini ko jalan untuak mulia. Walaupun awak pakaian biaso sajo, tapi kalau Allah mamandang kito untuak mulia, tetap mulia. Jadi, oleh sebab itu, dek awak iko mampakuaik tauhid dan pandangan diri kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, supayo jan manang Abu Jahal. Kalau manang inyo, binaso nagari Makkah, narako ujuangnyo. Kalau Muhammad manang, tagak ayan sabitah dalam diri, taraso kito batuhan kapado Allah, mako sarugolah ujuang muaronyo. Jadi, awak tantu di dalam baibadah ko tujuan kama awak tantu tahu doh awak ni. Kayo nah, itu sabagai hiburan dek awak. Seorang mananam padi, mako samangaik we mambali pupuak padi, ka lah nampak dek hasil padi ko. Seorang bakabun sawit, mako amuah manunggu 3 tahun, we dicaliak kalau sawit ko panen, lah nampak buah sawit ko dek inyo. Kan ado ne di baliak karajo awak ko, kama tujuan awak. Mangko samangat awak bakarajo. Kan iyo nak? Jadi, bukan dek itu awak baibadah, bukan dek nak masuak sarugo, bukan dek takuik ka narako, tapi awak baibadah ko karano Allah. Tapi tujuan dari parjalanan awak tu tahu doh awak ni. Urang mangko amuah paras karingat mandayuang sampan pai ka pulau. Inyo lah tantunyo apo nan ado di pulau. Kan iyo nak? Kok lai ampo je tibo di pulau, kana payah nak mandayuang sampan. Samantaro galombang lautan takah tu gadangnyo nan ka diandak. Amuah nyawa tantangannyo, kan iyo? Tapi nan di baliak galombang lautan tu, nampak pulo kebahagiaan nan ado tabayang di dalam ufuk pamikirannyo, itu mangko inyo relakan badannyo susah. Inyo relakan badannyo payah, inyo relakan manghadapi galombang yang sangat dahsyat, karano puncak kebahagiaan ka inyo dapati nanti di pulau bahagia. Jadi, dek awak takah tu lo, urang lai ilia mudiak awak mangaji juo. Urang kini sibuk manonton TV, drama, sagalo macam. Nah, awak mako manonton takah iko je nyo. Wak rela nabih wakatu wak. Tujuan awak apo? Wak lah nampak dek awak apo nan ado di pulau tu. Kan iyo nak? Lah nampak. Kalau awak di ateh dunia ko bara nan lah lamonyo. Pai awak bakarajo, lapa paruik makan, sakik paruik ka WC, lalok awak mangantuak, lalok, kalau abih mangantuak, jago, ikia kamari, ilia mudiak mati. Lai tu karajo. Abih siang, malam, abih malam, siang, ndak bara lamo siang, malam, malam, siang, mati. Lalok jago, jago lalok, lalok jago, jago lalok, mati. Lapa paruik makan, sakik paruik ka WC. Lapa paruik makan, sakik paruik ka WC. Ndak bara lamo mati. Bukan sudah, eh? Ha, manggaleh. Pulang awak istirahat, bisuak pai manggaleh. Dah manggaleh, pulang istirahat, manggaleh, pulang, pulang, manggaleh, manggaleh, pulang, mati. Ha, itu. Nah, dah. Itu satu lagi. Oh, indak ka mati. Bukan dia. Ambo lah manuntuik ilmu tahan basi. Manga tahan basi, ambo di kampuang ambo urang tahan siso. Bapatajam mato siso tu, ah. Abai duo siso, basiso kaniang, eh. Anak babar, basobok jo malaikat mauik lalu. Di siso tahannyo, dek malaikat mauik. Ndak ado. Ndak ado. Di awak kini ko mangalah je lah. Sabab dasar kajadian awak, kecek Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kepada Aku. Jadi dasar kajadian awak tu hina. Guno untuak manyambah, bukan disambah. Manyambah. Di anak tujuan Allah, itu jo dikarajoan. Ha. Jadi kalau kito liek, seorang ulama Umi Rabiatul Adawiyah, tingkatannyo tingkatan mahabbah. Ditayangkan, diliek dalam kitab Al-Hikam. Ah, keceknyo, "Ya Allah, jika aku beribadah untuk masuk ke dalam surga, jangan Engkau masukkan aku ke dalam surga. Andaikan aku beribadah karena takut dari neraka, silakan masukkan aku ke dalam neraka. Tapi aku beribadah semata-mata karena Engkau, ya Allah." Tibo urang malamar, "Umi, lai ambo Umi basuami. Ambo ko kan punyo Allah. Mintalah dulu kapado Allah. Kok buliah dek Allah beko nikah kito." Bilo lo Allah ngecek buliah. Latiah lo batanyo buliah kecek Allah bilo. Ah, bayangkanlah. Baa mangko namo Umi Rabiah manikah? Karano bacabang kacintaan ambo beko kapado Allah. Ambo lah samparono cinta kapado Allah. Ajan beko bacabang lo kacintaan ambo, rusak raso ambo dengan Allah. Ah, cubo bayang. Yang baliau ko seorang ulama perempuan, 1000 rakaat sumbayangnyo satiok malam. Baliau dulu budak, anak nan kaampek daripado urang tuonyo. Mako, banazar inyo sajak manjadi budak. Kok sampai ambo dimerdekakan dari budak ko, ambo karajo ambo manyambah Allah Ta'ala aja deh. Itu mangko sumbayang-sumbayang jo karajonyo Umi Rabiatul Adawiyah. Banyak ulama-ulama besar yang manaruh hati ka Umi.